Lawv, kuv muab ib phav nej. Ib phav ko muab nej mus yuav qhob noom, mus yuav kom tau ntau tshaj plaws. Yog tias leej twg yuav tau ntau tshaj plaws coj los suav, leej twg tau ntau tshaj plaws ces muab tag nrho nej cov rau tus yeej os. Leej twg yuav tau tsawg ces leej twg tau ntau ces tus ntawd tus yeej. Ces tus swb mus yuav qhob noom ib phav ko saib nej yuav tau pes tsawg pob qhob noom ntau ntau mus cas. Ib pob tsawg pob los tau, yuav kom tau ntau tshaj plaws mas. Sab hauv sab nraud tau kom tau ib yam ib yam ib yam tau ntau tshaj plaws. Yog tias leej twg, yog tias nej yuav tau tus twg tau ntau tshaj plaws ces sau tag nrho nej cov rau tus ntau tshaj plaws, rau tus ntawd ua tag nrho. Tes tsis tes los tsis paub, sis yuav tau ntau tshaj plaws. Nyob ntawm nej xav tias yam twg thiaj tau ntau na. Ces tias nej sib npaug zog ib yam, ces muab tag nrho nej qhob noom rau tus me tim no. Xab mim ho. Tau mas tham tag tso, zaum tham tag tso. Nej mus yuav hab ntwg. Muab lub tod lub nrad. Ces ob leeg ob leeg ua ntej os. Leej twg yuav tau ntau tshaj plaws ib phav los yuav tau ntau tshaj plaws yog ntawd yeej os. Tsis yuav yam yooj yim tshaj plaws, yuav yam tau ntau tshaj plaws twb yeej. Yog tias yeej ces tau tag nrho, nej tsis yeej ces tau tag nrho. Ces nej yuav zoo yam sib npaug zog ces muab tag nrho nej qhob noom. Cov yam tsis ua cas tsis pub kom sib pom, ib tug mus ntawd ib tug mus tom no. Ces yuav los txog ces muab ntshai. Ob ntawd los ces nej mus, ob leeg mus ces ib tug mus hab ntwg mos. Ces ntxov leej twg tau, yog tias tau sib npaug zog muab tag nrho rau ib leeg no. Yog tias leej twg tus yeej ces sau tag nrho rau tus yeej, ces tus yeej yuav faib peb sib pom rau nej los tau. Yog tias tus yeej ntawd nws muab pob noj koj ces koj tau noj, yog tus yeej tsis kam tsis tau noj. A few moments later. Tau los lawm. Nyob twg? Muab zais ob txoj pub lwm tus pom. Tos lawv yuav los txog. Koj mus yuav hab ntwg. Ces muab no ces leej twg mus ua ntej? Ces pais, nim pais, nim pais los. Txias los pes yog muab zais txoj pub lwm tus pom. Zais zoo. Laiv mas tab sis neb xaiv seb leej twg mus lub twg os. Ib leeg mus ib lub, yog yuav zoo yam los ces tsis tau. Muab zais zoo los? Ces tau ob niag los txog tso mam li twv. Nyob los, ces los na. Na tau ces muab los zaum no nej. Muab los ib leeg los tso no ntej suav. Muab twg li ntej. Suav muab tsawg qhov. Tes koj suav ntim rov qab rau hnab seb muaj pes tsawg seb puas yeej. Suav 38, yog 38 ces tus muab tag nrho ob hnab ces yog 76 phav, 76 lub, 76 lub ntsa cwj. 76 lub. Lawv yeej sib npaug xwb, ok koj yog lwm tus suav lawv yeej tsis ntau mus koj na. Suav seb thiaj li tau ntau tshaj. 78, ces npaj no leej twg li? Ntxawm suav. Kuv li, kuv li muab rau lub. Nchuav rau hauv mas nchuav rov qab rau hnab. Nchuav kiag. Cov yog tseem ua ib tug ces suav tsuag. Tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum ib, kaum ob. 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Ok, 50 xwb. Muab nyiav li suav nej nim li xwb na. Nim li ces yeej ntau sab. Seb nim yeej ntsa nkawd thiaj tau thib ib. Tsis tau poob li no, tsis tau poob li no li suav thiaj tau. Cwj zoo a. Tsis tau poob no. Suav kiag rau na. A few moments later. Mim Yeej, lawv txiav koj li mus suav. Rau ces muab tag no nej cov nim. Tsis tshua muab rau nim. Ces nim koj yuav faib yam rau yam rau leej twg los tau. Tau kib koos. Nim yuav faib rau leej twg los tau. Faib npaum cas rau leej twg ntawd laib ntawd. Nim tsis faib yog nej tsis tau noj. Tus ntawd yeej.